Ты понял, ты Тамара? Ты могли понять, у Тамара власть. Ты не понял, на киви смог посыл. Посмотрите, если киви посмамалась, кумитусет. No ma arvan, et teeme niimoodi, et kutsume mingisugused targad väikesed poisid ja vanaisad ja mingid kutsume mingid võlurid. Vanaisad ei saame, need vastid panevad kättened. Ah, ongi nii, jah. Ja siis tuleb... Ah, võibolla siis hoiame vanaisad hoopis salajas kuskil. See koom vätsidega tuleb siis. Aga ainult siis laste ja võluritega saab teha kahekesi, jah? Noh, lapsed ei saa, need pitavad lapsed ära. Lapsed ka petavad ära? Oota, aga siis ainult võlurid ongi võimalus, jah? Peame võlurid kuskil kutsuma. Ikka, need püstulid ostame. Aga võlu püstuliga ja tavapüstuliga vist ei saa midagi teha, on ju? Saab, kustada maha teised vätid. Aa, õiged vätid. Ja kauni saab kustada, mida mul on teinud. Mis asjad need on? Need on kauni, mis tavad vätted ja ajudes on madu mirk. Aa, vau. Kaunitetele. Ja see ei pea sees mürke. Mürk on pea sees. Need on ikka tegelased. On ikka tegelased. Kuule, ma annan sulle vett juua vahepeal natukene. Sul läheb päris... Niimoodi. Me võtame natukene siit. Kõik, aga siit ma saan need võtta. Sest siis on vee sees on hea energia.